Асовет Еидгыла ахаан Очамчыра Аԥсны акурорттә қалақьқәа ирхыԥхьаӡалан. Араҟа есышықәса рыԥсы ршьон зықьҩыла усҟан иакыз аҳәынҭқарра еиднакылоз ауааԥсыра. Уи ахашәалагьы маҷымкәа араион иаланагалон. Аха уи аахыс иҵит 30 шықәса. Ирацәахеит зҽызыԥсахыз. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз ааха маҷымкәа иаҭан акурорттә нхамҩа. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы ԥсшьара ҳәа ақалақь иаҭаауаз рхыԥхьаӡара маҷын. Аха сынтәатәи ашықәс азы иуҳәар алшоит аҭагылазаашьа аҽаԥсахит ҳәа. Ҳҭыхратә гәыԥ ақалақь амшын аԥшаҳәаҿы аус анауаз, амра каххаа ишыҟамызгьы, аԥсшьацәа рацәан. Почти две недели отдыхаем. Красота, прелесть, прекрасное море, погода, всё отлично. А хачапури вообще супер. Объедаемся. Вы в Очамчире первый раз? Первый, да. Почему именно сюда решили приехать? Подруга здесь живёт. Вы в гостях, да? Да, мы в гостях. А куда здесь ходите? На море? Что уже посмотрели? Ну, в основном на море, конечно. Мы приехали именно на море. Отдохнуть, насладиться, накупаться, назагораться. Иазгәаҭатәуп аҵыхәтәантәи аамҭазы еиҳа аԥсшьацәа зҭаауа аҭыԥқәа рҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа маҷымкәа ишымҩаԥысуа. Амшын аԥшаҳәаҿы араион абиуџьет ахарџьқәа рыла атәарҭақәа рышьақәыргылара иаҿуп. Еиҭарҳауеит ашәҭқәа, еиуеиԥшым аҵиаақәа. Аиаша азыҳәан, иааџьоушьаратә егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны уахәаԥшуазар, сынтәа иара ҳраион аҟны, иара ақалақь ахаҭа аҩныҵҟа даараӡа ирацәаҩуп аԥсшьаҩцәа, нас амш аныбзиоу, иацы, жәацы, нас ара иџьоушьартә аҟәараҟны, нас зыԥсы зшьоз ауаа, нас амшын иҭаз даараӡа ирацәаҩын, иара нас хыԥхьаӡарала араҵәҟьа асасааирҭақәа шмаҷугьы, нас иҟоуп ирацәаҩны, нас ауаа асасцәа здызкыло, иара аԥсшьарҭа ҩнқәа акы-ҩба иҳамоугьы урҭгьы нас аԥсшьаҩцәа рацәаҩуп. Иара уахьынаԥшы-ааԥшуа, уахьнеилак ақалақь аҟны, нас иара аџьармыкьа аҟноума, адәқьанқәа рҟноума, нас иубоит иара рхыԥхьаӡара даараӡа ишырацәоу. Даргьы нас ргәы иахәоит, нас аӡәык-ҩыџьак ҳзаҿацәажәо иаҳбо, иҟан убас еиԥш хҭыскгьы, араион ахада иҟны инеины иҭабуп идуӡӡаны ҳәагьы зҳәаз. Ҳаргьы ҳалшо ала рыԥсшьара маншәалахартә еиԥш иара аҟәара иахьаҵанакуа, нас есымша иаҳрыцқьоит, ицқьоуп, ижәбоит, нас араҵәҟьагьы аиҭарҭакрақәа имҩаԥго рацәоуп, уажә хара имгакәа иара абри апарк иахьаҵанакуаз зегьы абарҭ асқамқәа ргылан, аҟәардәқәа ргылан, ауаа рыԥсы ршьартә еиԥш убас еиԥш иҟалоит, хәыҷ-хәыҷы нас қалақьк асахьа аҭаны, нас ауаа ишахәҭоу рыԥсы ршьартә еиԥш убас еиԥш иаҳзыҟаҵозар ҳәа агәҭакқәа ҳамоуп. Ҳәарас иаҭахузеи, ас еиԥш аиҭакрақәа ақалақьуаагьы гәахәарыла ирыдыркылоит, даргьы активла рҽаладырхәуеит ақалақь ахаҿра арԥшӡара. Ҳақалақь ҳарԥшӡар, иаҭаауа асасцәагьы еиҳахап ҳәа ҳгәыӷуеит, рҳәоит дара. Зегьы ами ҳаилацәажәан, аԥара еизаагеит, иҳарԥшӡаз ҳара ами амшын ахықә ааны, ауаа аԥсшьацәа аауо, ажәларгьы ара инхо, рхәыҷқәа, рмоҭацәа маҷхәым Урыстәыла ами, зехьынџьара иҟоуп ҳаҳҭқәа, инаалеик аԥхынра азыҳәан рыԥсы ршьаз, насгьы бзиа ирбарц. Ҳаҿуп, амч ҳало, Анцәа диныҳәоит иаазгьы иара аиҳабы Владимирович. Дадгылоуп, дцоит, даауеит, абри зегьы полностью ҳаидгылеит, ҳаидгылеит. Избанзар, абраҟара џьабаа ибоуп. Дааижьҭеи зегьы рацәак аамҭагьы ыҟаӡам, аха иҟаиҵо, игәы иҭоу, дҳазҵаауеит ҳара ажәлар абра инхақәоу. Ари аӡыршә маҷ амшын аԥшаҳәаҿы иргылан 1978 шықәса рзы. Аха аҵыхәтәантәи аамҭазы араҟа ауаҩы иԥсы ишьартә аҭагылазаашьа ыҟамызт. Хәылбыҽхала ари аҭыԥ аҿы еизо ақалақьуаа рхарџьқәа рыла иара аиҭашьақәыргылара алыршан. Хәылбыҽхак ҳаиасуан, ҳаԥшын, Рауль Хьиба абра жәытәуаҩы ақалақь аҿы инхоз, абра акааҵра даҿын абри ашьақәыргылара. Нас ҳааидгылан, ҿиҳәан, абас абри шьақәҳаргылар ҳҭахуп, иҳәан, ихатә гәаԥхарала иҟаиҵоз ауп. Нас аҷкәынцәа еизаз зегьы абра ҳааицхыраап, иҳалшо, ара харџь дугьы ақәҳамҵаӡеит, аха аӡәы ахаҳә еизигеит, ари ахаҳә ма иахәатәӡам, ара амшын иара иамоуп аҟәараҿы, аӡәы ацемент аахә иҳәеит, егьи аҳәса ҵәыҟьагь ҳацхрааит, ара аӡәы ашәҭ еиҭалҳаит, егьи аӡы аҵалҭәоит. Абас есыхәылбыҽха абра ҳаизоит, абра Очамчыра ақалақь иқәынхо ажәлар ҳа ҳадагьы аԥсшьацәагьы ааины рыԥсы ршьоит. Амшын аҿы ҷыдала хылаԥшра аҭоуп ашәарҭадара азҵаара. Ақалақь иахьаҵанакуа амшын ихҵәоуп аӡҳәаа рбагақәа. Дара рнаҩс аҽыкәабара ҟалаӡом. Ҳәарас иаҭахузеи, анҵамҭак аҳәаақәа ирҭагӡаны иуадаҩуп ари атема нҭырҳәцааны аарԥшра. Аха аҵыхәтәантәи аамҭазы ауаҩы ибаратәы иҟоуп ақалақь аҿы аиҭакрақәа шмаҷым, иара убасгьы ишырацәаҩхаз асасцәа. Агәыӷра ыҟоуп Очамчыра ақалақь курорттә азҵаара аганахьала ԥаса иамаз ахьӡ-аԥша азыгьежьып ҳәа. Алиас Корсаиа, Арина Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.